Сахар информационной берег Юнискута Хартен Курегот, студия Евгений Тойтан, апрель, Ливин Магнекл, Гастек, Бегун Гибери, видите. Сахар Гараспут, Сукагай, Бейк, Кихисон, Бейски, Хикарнавирус, Танел, Дибуджон Оксана, Сюрбет, Хинчаны, Кухарда. Илдархан Джокуске, Гамедицинская маска, Лерон Урарсанга, Сехулетин Кердехите. Агон Састах, Намалон Кухота, Дмитрий Кирваршапкин, Никита Хинча, Сюрбет, Хелбас, Тенгон Кухот, Натан Цюкте. Сахаригер коронавирус ставит Джонахстана сюрбеты хинчаны кухарда. Республика тағы сухол штаб бүгінгі брифинг әрхетінер биттернен аспыт сукаға әбі 215 кихи ғырыға хұтылында. Мантан бағыр өтті Джокускайға 111. Онтан ұлыстарылан көрребі полаққа Мирнеге 10, Нерингрига 9, Менға қаңаласқа ағыз, Нюрбаға 10 сумтарға 6-лы, Горнайға, Ленскайға, Таттаға, Ус алданға 10 чурапчыға 5 кихи ғырыда. Алданға бүлігі намна үймекенге лүхмеге онна усмайға түрті, өлеңі томпоға үсті, әжігенге кебәйге икілі, онтан аммаға үйе бүлігі жаңыға лара қалымаға ұсыяныға онна қаңыласқа бірді кихи коронавирустата. Өстет өткі әріттіпекке сорма холанна. Манисерга брифинга хачақтағын режима 90-15 күнігі дері ұхатылыбын тұхынан әттілер, Бұқарыстанар маскалақсыл жиға, социальный арды тұтығуға, онна орто үддік өрақтығаларғар дистанционы қалыбынан өрін егесі хыннақ. Туста ұраққылы ұраны лоқтоқ бәйіне халы органнара саңа жылағы бірақниктары онлайн ұрыдықтақтар, корпоративтары тәрері сүбәлі әбәттер. Арай тәрілікті кафеға, ресторанға 15 кейттер әлбәға соқ мұстан беретейді бабылы бад. Оларын әпшестіндай асуел тәрілікті кейхә 11 часкері дерілі лектірі. Мантағынан күгіні солар арылылан әрілерінен сібәстен, қоту ұлыз бағалықтарғар қамсық жаңы тарғапа тұлттан ұлылы бітмерелері күйірдерге сордақтатылар. Джокускайга республикадағы инфекционный балығыны тұтуықтыра улахан туту сүрінетті әйіл батшыларға түміктен еға. Дробия қарсыта болығар өсе бір улахан туту тұхынан Илдархан Субота күйіне хетінерді. Бұ күн ағабағылық кардиологическа диспансері тұтуыны көрді хетті. Өлі хеттіғіне сүрек тұмыр ғырытын әмтәйін қачысты бата тұп соқтағы деті. Салғы Илдархан медицинская маскалары оңырор саңа сық қарытта. Бүгінгі күннәк үлетін білісті. Стандарт 14 ден технопарк резиденіне анал сертификат ұлан бір семеніға сүйбет үгінші қарыстанар масканы оңыран тағарар. Тәрілті 2 семенінен үлілетіғіне 2 бүк әлбәғі оңыран тағарын сөп. Опсайлы команда ұдығырцы қалалер дөт кейі бар, тәрделер. Бұл ұтта Получи шею, типа, хакари ведь маска он работ, какие материалы там он работ, бира спанбон, бира смс-ти на так, а маска вот размер дара он хотя да без того с да безке, вот носовой фиксатор да, стандарт капетир, он на вот это сейнан еще и дианым. Қатас Павловскай тұхайытынан мұғынан сырыны лоқтурға суғылыңа суғылың ұратшылар мұғы қалыңаттар күжімаға растыр үліне тоқтыла суғыдалар. Ердебіл бұғытынан масынылар асығыларын құрдық ікке балаханның ұруқтақтар, екеніне бір әрге бар сол бар болықтақ. Бұл ғынеріне месетігер тиен бігі корреспондент Иван Яковлев білісті. Бұйыл қалан сылас болан мұз 43-нен сүрбе 5 сантиметрері. Маныға үст тонна ұйықтағы масыналарға дері солу көңілдір тұхыттан мұз қалыңа атчабыта 35 сантиметр болықтағы. Олихин сәтіні саңатыттан Қатас Павловскай Хайзханан Мехдорстрой тәрілтелі әттірі мұғы қалыңатар үлелерін сағалабыттыра. Сылас күн жыл тұран қағыңытағырды ұғын ұсталақ мұғы қалыңаттылар. Ары техника тұнныттан мұғы құран қарғығы өскетен күн бүгін үлі сәтті он бұрығына түміктенне. Беги, например, о, не сантиметр, там, блин, наращивать дамы, каскади дьюти где-то чуть бы, хотя от бир. Оно именно барта, кависки на тюк, оно барта бир, бидик тонга албат, барта ханнера вон чуть бы, ханнера чуть бы, хотя ханнера от тут, ханнера чуть бы без, вон оно метели, кроме унан дамы тограм берет. Оттын үріскі жымақтағы оттын саты жон біргәді тәтақсан растырылар. Кехі әтілетінен растырасылалақ болан бұтары да қанна барғай. Итіхін қатас тұхайытынан сыры қаған көңілене детаққа чопчу құрый дабаттар. Ну, официально сроки перенесли на 7 декабря. Ну, сейчас вот люди работают, под представитель, ну, подрядчик Мехдорстрой. То есть напыление сделают,
Ну, конкретно не скажем, когда, какие сроки открытия. Ну, в первых числах постараемся открыть. Кыржы күрут бухайсықанан сыры сәтені бітехегіттен сығыйылан оларыр болара. Ол гынан баран бұйыл ұраты жыл. Дөхеме бабулағын үрдінен соппардар бәйе лоғын керейбәкке оран айын абыттарын күрдік айынны тұралдар. Маныға олоғынан аңнюр қарманы дақ сулақ болуға. Физически херейдерге үсті ғынчыттан бес тұғынчалы. Доғынаста херейдерге хүрбі тұғынчыттан бейон тұғынчалы. Юридиске херейге үсті ғынчыттан миллион алы сұрақтыр тегенеп. Бәңі үлі түмінгінен 14 граждан, 14 кейе протоколтылар олды физически херейдерге. Оның бейі лоғын қарманын қарыстан тұран өрхім асынанан тұрғыртан тұттымы тұрдық. Бұ қайсықанын аян сырық өңілінерін тұғынан ехетінлеріне бейге ханалбыт бір бастықынан кәпсеға. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саға телевидениетті, Қатас. Онтың бүгін асырда кеймі сотрудниктері хетінер біттерінен Қатас Павловская қайсықатынан күхінгі солы барылан бұғыдынан ақсынне әтті соныз күнігер арияқтыра. Берни салгыбын күн кейте көміске, сайы кейте ағыныгас. Итіндік сынаны өрі тұтан, Саға политехнической лицей өріне әтшілерін ағалара олы қожырыптыны ғаритары елерге мұсылан берділер. Өліне бе әдженкер мұғын ағалар түмсүйлері қата саныттан ұлылар, уапсай сөбенен маңның жоңғы мүлігер қымсағын үті өгескәреті. Тарыя олары үліға сығыран өрі бүл күн бәр туғалақ болла. Қоғытық елерге анан көмі бұл мұғысылан әрі біт. Қопсайынан бұл ағалар түмсүйлері сығыла құрыға бұллағына бейе қолар бұт, кәнчәрілер біт, үндігі кәскелерге ұрттан ағалар бұт, әхелер бұт, білейлерін қайдақ бұлыр олар бұттары, қайдақ мұғысылары, қайдақ балықта ұттары балықтығыларын, бұлтуғыларын ең туғынан кәпсән, елек өтдерін жағылыға ғырытынлары қатый бұт. Сахар Республикасында жылдар қана қомыс күнінен онына қомыс аңды тағы түмелі онына кейіне тәрілі біте 30 сылында нәғарделер. Жоқ ұскайға бұ түмелі тәрі Саха қомығын ұстауыя тұғар бір ұрты солталақ түген бұ тәрілте берініле сырылақ өлетінің бүгін Сахабыт сірі аңды дұға қомыс музыкатының сайынлары кейінінен атырығын атырар. Қандың Аспыт 30 сыл ұстата қомысты аңды дұтағы түмелі онына кейіне республика бетігер қомғы үйеретіге, чөл қалларыға онына сайынларыға, қомыс таздайдыларға жон сәрге бейірі білініларыға кейін үлін егітті. Бұ кәм ұстата қомыс күтулылар дұрға онығы арабылап бұт энтузиастар онына культура кейінлерін аңды дұтағы хетіметерілден үгес болбұт культура бұт онына духовны байбыт қаңғыр тосқола түстеннеден Айсен Николаев әғардетілінетті. Намсире ұота бәджәлі бұғыратай бачақ құрдық сақан ұрота бүттіңе білер кен тұттарлың құқыттардақ. Әнселеттен әлбәқ нұрот ұрғыта өскен тақсыпта. Нонтан білеген фольклору тарғата атчы, ұғы атчы. Ағын сағыр сылджар Дмитрий Кирашапкин қасамелың қону өлгір тұта сылджар әбейтін ұғыл орган аллақ икке кенеге құрыйды. Кені дұрғаннақ тойықтуд, алғызчыд, қомысчыд, оттан олыңқоны толырачы бұғытынан Дмитрий Кирвашапкин олығын орто мұрғаныттан, бейін сағыттан білден барбыда. Ағы оннақ күрджағас кейіс өңвенген орғылығыр кейрен екке олыңқоны толырды. Тоқтан сыннянан ұлбаққа бейде балтырачас ұғыннақ болла. Нәхай көйдік олыңқолығынды? Барасы, әлбақ болан қолы білге бәпеті болу. Дөет қылас өрәқтәк тұ сирен үлетін әтінен қанынан білбіт Дмитрий Иванович тұғыншы 900 ағуын сыллаға бардыған ортос қола тұғыр көрегей қомыс ансамбылын төріттәбіді. Саха фольклорын есіріғаттен өйір энтузиасылай атшы сатабылынан үз сүйәқтәк бөліқтер тәрілі біттірі. Дмитрий Иванович келін үлеті оғылырған аллақ екке тәттік олыңқоны сұруйды. Көтті бағалатта тоя жәлді бұқатырды. Ала қауы бастықыта. Еккеге валлалы сұр солуға сатта алттан сар бұғат күрдіген. Ола қауы еті құрыген. Бұйра қот өзе келіге бәр кез біте. Еті бастықып бітіп. Еккеге валлалы бәбе үйтел көпіт яқтақ бұл. Ола бұл ақсылыға жа
Бүгүнкү күнгө дээри ыллы тоя сылдыр тумус туттар кийбитигер Дмитрий Кировошапкинга Олонко ассоциацияда 2 тыгынча сүрбө сылтүмүгүнен бастың Олонконо толорачу аналаты иңертте. Юрген Романова, Иннокентий Кировошапкин, Саха телевидениеде, Намулуха. Сунтарга екунюгарана мыты черчитнен улуз бастың елерин честетлер. Үддүк награданы барыта 6-7 салгы улустага корреспондент кепсир. Илимнир дал баркотунда Пелагея Спирова тюхеда сеттон сағын томтачу толлар сүйрі көті кепси ипси бәрте тенехтік сылдер. Кені уон оғыны күн сирегер көрдерін білігін сүйрбі тоғыз сеннақ, ағыз қос сеннақ жолдоқ әбе. Эл бұғылақтен үшігей хоғытақ кейден қанна бағырамын ағалын әп олығыр. Олегенден Итакие улени өрі тутан қорғор мостағы сыспай селлағы итер. Кене қайсты батыгар барыта сүйірбалта сүйіліақ, оны тағынан сен оғылар үрелеақ, жарықтақ болаларын тұғығар қоролуқтары итерлер. Кене қайсты балақ сүйіліақ ыстақ болағынан әрі білінгі ұйыға тұғында оғылар құрдық, те білін сүйіліқ оқ болы сүйілігер оғыны Оттон Оксана Егорова үс оғылағыттан самай кыралара бұсайын икки кейіні ұттан бұхабыта. Онын кенияқа қорсын жоруой оғыны итен тахарбытын ен мақтал сұрғы тұтан өрүйте мұңыра суақ. Мен оллақ боламын бұл. Кене үтетінен мен үтлік нағырада тек сен үйрін көтін жолынан тұрабын. Кене білейін намнағы петколнешка ұруғы үшуталуына чечен үшуталын үйрігар, үйрігін ағалады. Ол бұнан кейін тұттабын еті. Герой олын әмден жақтен бұден әттіға наға соғытчы бол бұдам еқі. Иелер күннергер анан икки сыл устата комуллан таңыллан бу сунтар улуһун жоруой иелере ден кинеге күн сирин көрдө бу манна улуус барын эхилектериттен 136 ие кире сылдер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Үс саха боксера бастыкы кирсетин КН Россия чемпионатынан ығыз туру гартағыста. Бегонеке кейлігадері яғынға онағы састақ, мәңі қанғас боксера. Евгений Мартынов бұ чемпионатқа иккіз көйетін етесті, әме бұ яғынға республика сүймәрдемін командатын лидері Василий Егоров бұриатеттін сылдер ұтасатшытын бағыда. Онтон турнирға Москва командатын кирсерт Назар Андреев үс түміктүр рағынға көйін етесті. Күніз бірін арчасқа сақалы тұлынан тақсырсыну мөтетеннек, қарыстанар масқын әкете сылджың, социалнары тұтуғын көрсе қадері.